An saoire se caite, thó Céileáine an cinenne bheith mar an céad bhaile ar domhan ina bhfuil Cosc iomlán cuairthe ar Chupáin aon-úsáide. Anois is seasca gnó chlártha den scéim, tá man socan an amach conastar gairí lo, agus céir de ceapan an pobl faoi. Níor thóg sé mar an orm tacta dahíar mar le linn Covid gan áras. Níor bhéon rá agad faoi ort na Chupáin aon-úsáide a úsáid an tamar fad. So ní ráhas róhásta le son, so hot ní is péiscéil ar ma Chupáin aon-úsáide a úsáid. A go minic daon drúidir agus an isneir héimisteach agus sa drú déanta go mar is félam ceann áiltear cias, so tá mana hásta mé áidir son. Níl méid san Chupáin caite timpeall agus soch níl mála na brúscar. Ní siad ládas na Chupáin tá sé sin anna bheith. Ó le cúnamh dé beag daoine eile déanana fé. Bhí sa caintla mo chara in é agus bhí sí sin ará go bhrálaigh mar sé is cúnta go bhfuil sin na chonaí. Tá si dún gar a bháin agus dúirt si go bhrálaigh na bheith na Chupáin papéir timpeall na háite. Dar le húna Lir Café tan pobl an na hásta leis an scéim nua, agus iad sásta comá tionchar dearfach a imirt ar an timpplacht. An fheachtas ceapal a 8.5 tonna dráhuile ó Chupáin Café a thá bháil gach bliain agus éag fás an tamar fad.